Bukan sekolah biasa-biasa. Hah? Bukan sekolah rendah. Nah, kita tidak ingin jadi dasar. Tahap tawasud ini sebagai dasar daras, dan tahap aliyah ini sebagai kajian kita. Ini yang dipakai di seluruh dunia. Jadi kalau kamu orang mau patah balik kepada konsep sekolah, dari awal sepatutnya tidak payah nanti rugi duit saja. Di Sabah sana boleh belajar 5 saja masuk kepala. Itu apa? Ibtidai, mutawassit. Oke. Jadi mulai hari ini balik ajar sudah ya. Step-step untuk munakasyah. Kenapa perlu munakasyah? Untuk mengesahkan pengetahuan. Ya. Munakasyah kita dan munakasyah umum. Masa munakasyah umum ada panelnya. Ilmu tauhid ada panel ilmu tauhid, ilmu tafsir, ada panel ilmu tafsir. Ilmu hadis ada panel ilmu hadis, sufi dan sebagainya. Masing-masing ada panel. Oke. Ada munakasyah khusus memberikan kitab-kitab yang mungkin kamu orang akan gunakan untuk mengajar. Begitu. Oke, jadi jawaban si Atul tadi mengalahkan si Rantau, mengambil masa hampir 3 jam untuk menjawab. Sampai 3 jam ini tidak boleh jawab juga. Ya. Atul menjawab bahwa topik yang sedang kita bincangkan ini adalah tentang ilmu, katanya. Ilmu apa? Ilmu untuk menjalani kehidupan. Walid tanya, kenapa menjalani kehidupan? Sedangkan di sini disebut apa? Berjual beli. Nah, jawab si Atul, karena kehidupan kita diliputi oleh jual beli, diliputi oleh tijarah, diliputi oleh perniagaan. Ya. Hampir 90% diliputi oleh perniagaan. Nah, karena itu setiap orang, setiap individu berada di dalam keadaan perniagaan. Jadi musannif ya langsung tidak langsung meletakkan hidup adalah bagian daripada perniagaan. Perniagaan adalah bagian daripada hidup. Seolah-olah begitu. Ya. Nah, oleh kerana itu kita perlu ada ilmu. Dan ilmu yang dimaksudkan bukanlah tata cara perniagaan. Karena tata cara perniagaan itu adalah fiqh perniagaan. Tetapi yang dimaksudkan perniagaan ataupun ilmu hidup dengan perniagaan ini, maksudnya adalah adab dan peradabannya. Adab dan peradabannya yang menjadikan perniagaan kita itu benar, yang menjadikan perniagaan kita itu betul, yang menjadikan perniagaan kita itu sampai kepada Allah SWT. Apakah hal ini bercanggah dengan Al-Quran? Al-Quran sendiri menyatakan hidup adalah perniagaan jika diterjemahkan dengan perniagaan. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijarah. Wahai orang-orang yang beriman, maukah aku tunjukkan kepada kalian tijarah, satu perniagaan, satu pertukaran, ya, tunjikum min azabin alim, yang boleh menyelamatkan kamu daripada azab yang pedih. Kemudian disebut oleh Allah. Bagaimana? Nah, yang penting kita belajar sekarang, kita nampak sekarang bahwa Allah mengatakan bahwa hidup itu adalah satu perniagaan. Hidup itu adalah satu pertukaran. Ya, kau buat baik
baik, kau dapat kebaikan. Kau buat jahat, kau dapat kemudaratan. Nah, itu pertukarannya. Ya? Oke. Jadi berdasarkan kepada topik ini, kita sedang bercakap di poin yang ke-8. Adab yang ke-8. Sambungannya, adab yang ke-8. Kata musannif rahimahullah ta'ala, lebih-lebih lagi orang yang berusaha, bekerja, bertugas, ya. Lebih-lebih lagi orang yang berusaha itu terlalu banyak kelalaian. Ya, lebih-lebih lagi orang yang berusaha, bekerja, bertugas, menjalankan aktiviti hidup, terlalu banyak kelalaian. Main bola saja berapa banyak lalai kan sih? Atau kau main bola sambil tasbih? Lari saja subhanallah, alhamdulillah, Allah akbar, subhanallah, alhamdulillah, Allah akbar. Kau jujur cakap? Tidak. Jatuh saja, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ada. Tendang bola saja, Allahu akbar. Ada. Kalau sudah demikian, 1 jam kau berada di padang itu, berapa banyak kelalaian. Kau boleh andaikan lah. Andai saja, macam itu juga kamu orang perempuan pun sama saja. Duduk kukik, gosip sana, gosip sini. 1 jam. Berapa banyak kelalaian yang mungkin muncul di sana. Okay? Sama saja. Jadi, nah itulah maksudnya. Ya, orang yang beraktiviti, kecuali dia duduk dalam rumah, berzikir, salat, baca Quran, mungkin dia terlepas dari kelalaian. Karena itu disebut apa? Illa man taba wa amila amalan salihah. Orang yang duduk diam dia, kemudian berzikir, salat, itu termasuk illa man taba, itu kecuali orang-orang yang taubat. Itu termasuk orang yang taubat. Wa amila amalan salihah, dan melakukan amal saleh. Nah, luar daripada keadaan itu, semuanya lalai. Semuanya penuh dengan lalai. Tidak ada orang yang sambil masak, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tidak ada. Yang ku dengar nyanyi-nyanyi saja. Kadang-kadang aku dengar nyanyi-nyanyi. Nah, dapur itu, tempat basuh itu tepi bilikku saja. Tahu kan? Aku dengar saja. Jadi kita bayangkan saja. Ini kita belajar tentang diri kita. Kita bayangkan berapa banyak kelalaian yang berlaku ke atas diri kita dalam hal hubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kelalaian itu terkait dengan masa. Dengan Jul, semua kelalaian kita itu terkait dengan masa. Dan masa itu tidak akan datang lagi, betul. Tidak akan datang lagi. Kan? Ada pergi terus. Yang kita beri rumah. Mana ada datang lagi. Kita tidak boleh tarik dari masa itu. Melainkan kita mengisinya dengan kebaikan-kebaikan. Selepas itu. Nah, selepas itu bila? Tahun depan. 10 tahun lagi. 15 tahun lagi. Sekarang. Lanjut. Itulah maksudnya. Terlalu banyak kelalaian. Banyak. Walaupun yang sakit pun banyak lalai. Masa sakit itu pun banyak lalai. Rasa sakit saja, fokus sakit saja.
zikir tinggal, tergantung-gantung zikir. Yang sepatutnya siang hari 5.000 gantung, tinggal 1.000 saja. Ini macam jadi lalai. Mungkin kita lalai karena dibuai sakit kita. Nah, tetap lalai saja. Kau ada lalai kan? Tiada. Masya Allah. Oke, lagi apa? Dan lupa. Ya. Lalai dan lupa berbuat ibadah. Lalai dan lupa berbuat ibadah. Apa maksud lalai dan lupa berbuat ibadah? Nah, sebab itu kita perlu faham ibadah dalam konteks yang umum. Ya, kita tidak boleh faham ibadah dalam konteks yang khusus. Ibadah dalam konteks yang khusus adalah ibadah qat'iyah disebut. Sembahyang, puasa, zakat, haji dan sebagainya. Itu ibadah dalam konteks yang qat'iyah. Yang dimaksudkan ibadah di sini adalah ibadah dalam konteks yang umum. Jadi lupa kita berbuat ibadah, lupa zikir, lupa baca Quran, lupa salawat, lupa menyebut nama Allah, lupa beristighfar. Nah, itu kelupaan yang lazim berlaku kepada kita apabila terlibat dengan kelalaian. Sama saja seperti boleh contohkan tadi. Nah, Mizi tengah main bola, lalai dia. Dia lalai. Ketika dia lalai itu, lupa semuanya. Betul kan Mizi? Mana mungkin Mizi ingat bahwa aku dulu main bola dari kau. Kau baru berapa hari dia main bola. Aku bukan saja main bola, aku main buah kelapa, aku panjat pokok kelapa, aku main buah kelapa di atas pokok kelapa. Betul. Main buah kelapa atas pokok kelapa, lompat pokok kelapa dengan macam keral saja. Oh, mau mati. Biarlah mati, mati syahid. Nah, akal ketika itu. Mati syahid apa macam itu? Mati syahid lah tengah mengaji pondok. Salah faham. Lompat pokok kelapa ke pokok kelapa, terangkat itu. Oke. Jadi katanya dan lupa berbuat ibadah. Lupa dengan maksud. Nah, kalau kita pun sebut lupa juga kan. Lupa dengan maksud tidak teringat kita untuk buat ibadah. Kalau 1 jam lah kita tidak teringat buat ibadah. Kalau 2 jam lah kita tidak teringat buat ibadah. Kita buat sesuatu yang menghalau, yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini keadaannya. Walid bercakap ini adalah keadaan. Dia yang berlaku kepada Walid, yang berlaku kepada siapa saja. Nah, justru kita ambil pengajaran. Tidak bermakna Walid adalah seorang yang bagus. Walid pun sama saja ada kelalaian. Walid pun perlu mengambil pengajaran. Ya. Lagi apa? Kenapa kelalaian dan lupa berbuat ibadah? Lantaran katanya. Lantaran suka berkumpul dengan orang jahil. Kenapa kita jadi begitu? Karena kita suka berkumpul dengan orang jahil. Ini tentang kita beraktiviti. Ya, apabila kita beraktiviti dalam kehidupan tijarah yang kita sebutkan tadi, ya, nah kita banyak berkumpul, suka berkumpul dengan orang jahil. Nah, tentang tijarah itu sudah tentu kita perlu suka orang, kan? Suka berkumpul dengan orang jahil. Semestinya kita akan berkumpul dengan orang jahil. Orang yang tidak beriman, kita berkumpul dengan mereka, campur-campur mereka. Nah, apa implikasinya? Rupanya implikasinya boleh membawa kita kepada kelalaian.
dan lupa kepada ibadah. Masya Allah, tabarakallah. Kalau macam itu, boleh mau tinggal dalam hutan saja, tidak mau keluar sudah. Mau campur orang mana? Kecuali orang soleh. Dicampur semua orang, nah kita pun terkena penyakit lalai. Oke. Tetapi apabila lazim mendirikan solat berjamaah, ini tentang ke-8 ya. Poin ke-8, adab yang ke-8, kita belajar menjaga solat jemaah bagi orang yang beraktiviti dalam hidup yang kita sebut tijarah itu tadi. Ya. Mizi bawa teksi, supir teksi. Nah, ketika dia supir teksi masuk waktu solat, dia berdiri, dia berhenti solat jemaah. Ya. Jadi orang yang beraktiviti terbuka yang kita sebut dengan tijarah itu tadi perlu menjaga solat jemaah. Nah, itu maksudnya. Dia perlu menjaga solat jemaah. Pada hakikatnya solat jemaah itu perlu dijaga oleh semua. Gitu kan? Semua orang perlu menjaga solat jemaah. Betul. Nah, tetapi terkhusus kita bercakap tentang orang yang menjalani kehidupan. Bagian daripada adab menjalani kehidupan dalam bertijarah itu ialah menjaga solat jemaah. Nah, kenapa? Nah, ini jawapan kita sedang bincang ya. Tetapi apabila ia lazim mendirikan solat berjamaah, jika dia menjaga solat berjamaahnya, akan mendapat nur dan hidayat daripada Allah SWT. Allah sentiasa melimpahkan kepadanya nur dan hidayat supaya dia tidak lalai dan tidak lupa. Nah, itu pentingnya. Ya, nanti Jul kau jadi seorang saudagar minyak top, minyak unta, minyak senyonyong, apa segala minyak. Nah, Jul, nah kau jaga solat jamaah. Paham kan? Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala pelihara. Ya. Gitu. Itu rahasianya. Sebagaimana Rasulullah SAW bersabda, nah terkait dengan hal ini khusus ya, ada sabda Nabi SAW, tafdalu salatul jama'ati ala salatil fadhi bi 25 darajah. Kelebihan, yakni pahala, kurungkan perkataan pahala. Pahala tidak ada dalam terjemahan. Pahala tidak ada di dalam teks. Pahala cuma maudhu'inya. Paham kalau dicakap ini? Paham kalau dicakap ini? Pahala tidak ada di dalam teks. Cuma maudhu'nya. Paham tak? Nah, kena paham dari sekarang mah. Itu kaidah usul tafsir, itu kaidah usul hadis. Ya. Jadi dalam teks tidak menyebut pahala. Tiba-tiba di sini ada perkataan pahala. Daripada mana datangnya? Nah, musannif menterjemahkan hadis ini dan memasukkan maudhu'. Nah, itu maksudnya, memasukkan kandungan maksud. Itu dipanggil maudhu'. Kalau mau alim, belajar sampai situ. Anggalnya. Kalau boleh cabut ilmu walid kasih kamu orang, boleh cabut lah. Masuk dekat kau. Masuk dekat ini. Masuk dekat ini. Semua ilmu, semua disiplin ilmu. Tapi tidak ada kaidah. Nah, walid sendiri pun udah 20 tahun aku belajar. Oke. Jadi kelebihan. Nah, jadi kurungkan perkataan pahala. Kelebihan, yakni pahala solat berjamaah. Ini terjemahannya. Kalau boleh tidak menterjemahkan pahala, boleh menterjemahkan kebaikan, kebajikan.
Itu boleh lazim terjemah gitu. Kelebihan yakni pahala ay kebajikan solat berjamaah atas solat seorang diri 25 derajat. 25 derajat artinya 25 kali ganda, 25 tahap. Nah, sekarang bertentangan sudah hadis. Selalu kita dengar hadisnya 27, betul kan? Dalam hadis-hadis solat jemaah itu Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang solat berjamaah ya, mendapat 20 derajat daripada solat seorang diri sebagainya. Itu lazim kita dengar. Betul kan itu? Kau pernah dengar hadis? Pernah dengar? Kau pernah dengar kan ini? Nah, kau ini? Nah, semua orang pernah dengar kan? Tiba-tiba ini 25 ini. Nah, ini hadis tentang tujar. Ya. Hadis ini tentang asbabul wurudnya, sebab datang hadisnya, sebab Nabi melontarkan hadisnya adalah terkait dengan tujar, terkait dengan orang yang beraktiviti, berusaha beraktiviti, berniaga, itu, ini, dan sebagainya dalam menjalani kehidupan. Jadi hadis ini mendukung tentang orang yang tujar perlu menjaga salat jamaah. Itu. Sedangkan hadis yang satu lagi yang menyebut 27 derajat itu, nah itu tentang, bukan tentang tujar, itu tentang keadaan-keadaan dari rumah ke masjid, dari rumah ke surau, dari rumah ke tempat berhimpun mendirikan jamaah. Nah, gitu. Oke, jelas ya? Malahan pelakuan melazimi solat berjamaah itu akan menimbulkan kegemaran, kesukaan, berhimpun dan bergaul dengan orang yang soleh. Gitu. Akan menimbulkan kegemaran, berhimpun dan bergaul dengan orang soleh. Nah, istilah kita mudah saja, berhimpun dan bergaul dengan orang soleh. Istilah kita apa? Istilah kita apa, Mimi? Kalau jawab saja hilang suara. Kuat sedikit lah. Bersuhbah, betul. Nah, istilah kita adalah bersuhbah. Mana katanya serta selain daripada jika kita melazimi solat berjamaah menimbulkan kegemaran, berhimpun, bergaul, kemudian kita ringkaskan dengan bersuhbah dengan orang saleh, serta membaguskan hati. Membaguskan ay membaikkan, mengelokkan. Nah, itu bahasanya, proses bahasanya kerohanian, membersihkan, membaguskan, elokkan, membersihkan, mencantikkan. Nah, terserah kita lagi. Baguskan hati ay kita boleh sebut hati, kita boleh sebut perasaan, dan kita boleh sebut apa lagi? Nanti pandangan, nanti pahaman kita pun bersih, gitu kan? Jelas ya? Jadi si ini mempunyai pahaman yang sangat bersih. Ukurannya apa? Pemikiran Ahlussunnah wal Jamaah
ya kan? Ibadahnya ahli sunnah wal jamaah. Adab yang didukungnya adalah ahli sunnah wal jamaah. Nah, itu berarti bersih dia. Ya kan? Nah, tengok pula Silina. Silina pemikirannya ada Mu'tazilah sikit. Ada Mu'tazilah sikit. Untuk mencari-cari apa Mu'tazilahnya. Rupa-rupanya dia bilang Quran ini tidak sesuai. Melainkan perkara-perkara yang sesuai saja. Mu'tazilah sudah. Nah itu pemikirannya. Ini akidah. Ibadahnya, tengok ibadahnya, oke, masih oke. Tapi ada sedikit bersifat khawarij. Daud al-Zahiri, fiqh Daud al-Zahiri. Dikira yang zahir saja. Ya, dikira yang zahir saja, dia tidak peduli yang lain-lain. Sudah dua. Adabnya nampak macam dia tidak melihat kepada adab Islami, tetapi dia melihat kepada morality. Gitu. Dia sedikit orang putih, karena suaminya orang putih, suaminya orang Jerman besar, dia kecil saja, suaminya besar. Nah, ketika itu berarti apa kita maksud fahaman gitu tadi kan? Fahaman zina ada kekotoran di situ, berada kerusakan di situ. Contoh ya, perlu diperbetulkan, dibersihkan dan sebagainya. Nah, apa yang membantu untuk membersihkan ini berdasarkan kepada fakta kita yang sedang kita belajar adalah solat berjamaah. Oke, terus. Katanya membaguskan hati daripada kejahatan. Nah, yang memotorkan hati kita, memotorkan perasaan kita, yang memotorkan fahaman kita adalah kejahatan. Dan itu kejahatan itu apa? Yang namanya kejahatan itu apa? Orang-orangnya kau jawab gitu ya. Kalau kau tidak tahu jawaban panjang lebar pun kau jawab gitu ya. Kejahatan itu adalah sesuatu yang bercanggah dengan Allah dan Rasul, sesuatu yang tidak pernah diajar oleh Allah dan Rasul. Itu kejahatan. Ya. Ada panjang lagi definisinya nanti, sesuatu yang mendatangkan kemudaratan sesuai. Oke, sesuai dengan kita dulu. Nah, itulah kejahatan. Mengheret kita mengumpat orang. Kau mengumpat orang politik tidak salah. Orang politik kita tidak salah kau mengumpatnya. Tapi lebih baik kau bohongkan dia. Memang tidak ada adab Islami. Cuma walaupun manusia juga kadang-kadang marah dulu, lepas itu timbul kasihan. Oke, kesembilan, terus kita jangan bersumpah bohong, termasuk di dalam ilmu dan adab, beraktiviti, berinteraksi dengan kehidupan kita ini. Jangan bersumpah bohong pada seseorang agar barang yang Anda jual itu dibeli. Ini bukan tabiat orang Melayu. Walaupun ada, tetapi bukan tabiat orang kita. Bukan tabiat orang Melayu. Tapi jadi tabiat orang Arab. Ya. Nah, orang Arab dijual apapun wallahi saja. Ada kuis, wallahi kuis. Jayid, wallahi jayid. Ya. Semua bagus, baru, elok, cantik. Ya. Balik-balik mau makan, masam. Wallahi semuanya dia. Itu
dia jadi apa ya? Orang-orang Arab itu sudah menjadi perangai. Mereka bersumpah nama Allah ya dengan cara yang tidak benar. Mungkin menjadi budaya bagi mereka. Bukan bermakna tidak ada ulama yang menegur mereka. Mungkin mereka ini tinggal di padang pasir jauh, tidak mendengar suara-suara ulama dan sebagainya. Ya. Macam orang Bukit Selambau juga, jauh ke sana, nah tidak dengar nasihat-nasihat ulama kan. Dia tidak tahu membantai dia. Oke. Nah, yang penting jangan bersumpah bohong pada seseorang agar barang yang kamu jual itu dibeli. Nah, contoh ya, ada orang tanya Walid, macam mana jual durian? Walid pikir bukan masalah. Kita cakap saja, ini isi di dalam. Kalau tuan mau, kami kupas, kami masuk dalam tupperware. Sekarang orang buat begitu sudah. Nah, ambil isi saja pulang. Ya, yang tidak, yang ini, yang rosak kita buang misalnya. Boleh. Daripada kita mempertahankan elok, bagus, cantik. Nah, Walid pun pernah kena keadaan itu. Beli hampir satu raga 20 biji lebih. Bukan lelong itu. Panggil apa ya? Dia orang lelong lah. Kalau kita sebut lelong lah. Sebab dia orang mau balik ambil durian di Pahang. Jadi malam itu dia orang mau kasih habis. Jadi tidak timbang lagi loh, kira raga-raga saja. Nak beli 20 biji pun lebih. Balik kupas, satu biji boleh makan satu pangsa, ada yang tidak boleh makan langsung dan sebagainya. Nah, jadi sedikit sebanyak dia timbul kecewa. Begitu. Padahal janjinya, sebutannya si penjual tadi, ya, dia meyakinkan, ya, walaupun dia tidak bersumpah ya, dia tidak bersumpah. Ini sebab itu disebut bukan tabiatnya orang Melayu. Kalau orang Melayu dipakai tabiat Arab, hari-hari kita kena bohong. Hari-hari kita kena bohong, tahu kan? Wallahi. Boleh juga. Syukur alhamdulillah. Nah, pelajaran saja untuk kita. Dengan katanya, dengan memuji dirinya ketika dia tiada. Dengan memuji dirinya ketika dia tiada. Dan Anda menyembunyikan kejahatannya. Dengan memuji dirinya ketika dia tiada. Ayat ini tidak betul ya. Ayatnya adalah dengan memuji dan menunjukkan, jadi potong nanti, dengan memuji dan menunjukkan kelebihan barangan Anda. Itu. Dengan memuji dan menunjukkan kelebihan barangan Anda. Begitu. Dan Anda menyembunyikan kejahatannya. Anda menyembunyikan kejahatan, kelemahan, keburukan, yakni barang tersebut. Jelas ya? Tapi jelas. Selesai jelas.
Jangan bersumpah bohong pada seseorang agar barang yang kamu jual itu dibeli dengan memuji dan menunjukkan kelebihan, ya, dengan memuji dan menunjukkan kelebihan barang Anda, ya, barang kamu, dan kamu menyembunyikan kejahatannya, keburukan, kelemahannya barang kamu itu. Sebagaimana sabda Rasulullah SAW tentang ini, kita dirujukkan kepada hadisnya Nabi SAW. At-tujjaru humul fujjar, kata Nabi, illa man barra wa sadaqa. Peniaga itu mereka yang jahat. At-tujjaru humul fujjar. Tujjar, peniaga itu mereka yang jahat, kecuali illa man barra wa sadaqa, kecuali orang yang baik, orang yang bagus dan benar. Nah, ini hadis Nabi SAW terkait dengan kesembilan ini, terkait dengan adab kesembilan ini. Jadi kata Nabi SAW, seolah-olahnya orang yang berniaga ini kebanyakannya buruk. Enggak. Dan maksud secara jelas begitu, orang yang tujjar itu, tujjar humul fujjar. Jadi orang yang tujjar, orang yang berniaga itu, jadi kebanyakannya ada kejahatan-kejahatan tersendiri di sisi syarak. Nah, kecuali orang yang dilimpahkan Allah SWT rahmat dengan ilmu dan adab ini. Nah, jadi mereka apa? Mereka man barra wa sadaqa. Mereka bagus, mereka benar, mereka baik, dan mereka benar. Nah, betul, boleh pernah jumpa orang begini. Boleh pernah jumpa dengan orang yang memang benar dia. Boleh beli lemang, tertipu, itu cerita lain. Banyak juga. Tapi Walid ketika membeli lemang, Walid mau ambil begitu saja. Nah, dia bilang jangan, ini barang di dalam, takut nanti pulang tidak masak dan sebagainya, mau datang sini satu hal, mau tukar satu hal, kami mau hantar tidak mampu. Nah, elok kita belah katanya. Kalau masak, ambil. Kalau tak masak, kami ambil lagi. Jadi belah. Bila belah, di sebelah bawahnya memang tidak masak, diambilnya, diganti yang baru. Nah, belah dia. Nah, masak, oke, yang itu diberikan. Jadi ini menunjukkan dia benar. Paham nggak? Nah, menunjukkan dia benar, menunjukkan dia betul, menunjukkan dia bagus. Nah, karena itu Allah melimpahkan dia rezeki bahkan kali. Sekejap orang datang beli, sekejap orang datang beli. Di kaum ini kalau jual lemang pun begitu caranya. Kalau dengan jual lemang lagi nih, betul ya kaum. Oke, kemudian ke-10, adab yang ke-10, elakkan lidah kamu daripada mengumpat. Elakkan lidah kamu daripada mengumpat atau mengadu domba. Mengumpat disebut apa? Ghibah. Mengadu domba disebut apa? Zina. Namimah. Ya. Jadi elakkan lidah kamu daripada ghibah dan namimah. Tentang saudara kamu, nah di situ maksudnya orang Islam.
khitab lil muslimin. Jadi kalau ada kita sendiri yang terlibat di dalam aktiviti tujar, aktiviti tujar ataupun tidak itu, jangan kita riba, jangan kita menerima saudara-saudara Islam kita sendiri. Jika kamu mendengar seseorang sedang mengumpat riba, maka hendaklah kamu menegahnya. Nah, kalau kita dengar, kita perlu tegak dia. Ini kau ni sudah ini gagal lagi. Ya. Stop. Sempat bagi ini istighfar. Tadi mau masuk neraka, istighfar dia keluar dari izin Allah. Masya Allah. Jika kamu mendengar seseorang sedang mengumpat, maka hendaklah kamu menegahnya. Nah, ini terkait dengan jika kau menguas, kau berdaya. Ya. Nanti ada dalam fik dakwahnya ada perbincangan tentang ini. Ya. Berarti ada kaedahnya, ada metode untuk mencegah. Oke. Jika dia enggan mendengar larangan kamu itu, tidak mau dengar dia, jalan terus umpatannya, ngok mizi macam itu, mizi macam ini, jul macam itu, jul macam ini, rantau macam itu, rantau macam ini, yang bagus kau seorang saja. Tidak mau berhenti dia, apa kau perlu buat? Hendaklah Anda beredar dari situ. Kita kena beredar, meninggalkan ya keadaan itu, suasana itu tanpa berasa malu, dalam bahasa Arab disebut ghairil haibah, tanpa rasa haibah. Apa haibah? Buat tidak heran saja. Begitu maksud Melayu. Ya, kita perlu buat tidak heran saja siapapun dia. Dia ini anak raja. Walid ada prince Qatar kontak Walid. Tadi boleh tengok. Nasim Ar-Rauf, Prince Mahkota Prince. Tidak tahu. Dia boleh baca dia punya apa ini skema-kah? Apakah? Oke, terus. Mungkin Raja Qatar kontak Walid mau lantik Walid jadi Raja Qatar. Mungkin tak? Orang yang fikir yang lebih gila. Oke. Jika dia enggan mendengar larangan kamu, hendaklah kamu beredar dari situ tanpa merasa malu. Yang boleh disebut tadi, buat tidak heran saja. Ini kerana malu kamu kepada Allah dan Rasulnya lebih hebat dan kuat daripada malu kamu ke atas hamba-Nya. Namun Sami menyatakan sepatutnya malu kita kepada Allah, malu kamu kepada Allah dan Rasulnya lebih hebat. Ya, sepatutnya begitu daripada malu kita ke atas hamba. Nah, itu maksud mudah. Ya. Jadi tidak perlu uraikan tentang itu. Tapi malangnya kadang-kadang kita lazim malu kepada orang lebih besar daripada malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita kadang-kadang berdiri nanti apa orang cakap. Ya, kita jarang berdiri dengan
apa yang Allah cakap, apa yang Rasul cakap, jika kita begini, jika kita begitu dan sebagainya. Jadi belajarlah untuk itu. Biasanya ke-11, adab ke-11, perbanyakkanlah membuat kebaikan yang terbagus kepada orang-orang fakir dan miskin. Yang ke-11, adab ke-11 dalam bertijarah. Kata musannif, perbanyakkanlah membuat kebaikan. Jadi perkataan perbanyakkanlah ini pun kadang-kadang diperdebatkan juga. Banyak mana? Ya. Jadi sebenarnya perkataan perbanyakkan itu tidak jarang ada terjemahan tabar mempergunakan istilah banyak, jarang. Kenapa? Karena banyak itu ada ukuran, betul. Nah, jadi apa yang terjemahan para penterjemah lazim menggunakan terjemah tabar ya, lazim menggunakan istilah melazimi. Nah, itu istilahnya. Ya. Jadi perbanyakkan ini gagal sebenarnya. Jadi apa? Melazimi ataupun lazimi membuat kebaikan yang terbagus kepada orang-orang fakir satu golongan dan miskin satu golongan. Dua-dua golongan ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Antara golongan yang dimuliakan oleh Allah dalam Al-Qur'an. Dan katanya, bersyukurlah atas nikmat Allah taala yang dibukakan untuk kamu pintu rezeki. Dan bersyukurlah, relate daripada kita membuat melazimi kebaikan kepada fakir dan miskin itu. Nah, relate itulah menjadikan kita hamba yang bersyukur. Gitu. Ya. Dan bersyukurlah atas nikmat Allah Subhanahu wa taala yang dibukakan untuk kamu pintu rezeki. Dan ingatlah katanya. Dan ingatlah kamu kepada orang yang tertutup pintu rezekinya. Ingatlah kamu. Nah, kita pun perlu beringat-ingat. Itu di antara adabnya. Adabnya tijaratul muslimin wal mu'minin. Ya, dia sentiasa ingat orang-orang yang mungkin sempit rezekinya, yang mungkin payah rezekinya. Nah, begitu. Nah, oke. Masya Allah, tabarakallah. Nah, kita habis sudah 11 adab. Adab penting, 11 adab, 11 ilmu yang menjadi adab dalam kita bertijarah. Nah, besok tiba-tiba datang si Dina mau beli daripada Walid cabai Melaka. Belakang bilik Walid itu ada cabai Melaka. Nah, Walid, saya mau beli cabai Melaka 2.000. Nah, tijarah kan? Begitulah. Bukan elah cabai Melaka ya. Dipikir elah cabai Melaka ya. Kemudian kata musannif, ketahuilah bahwa Allah Subhanahu wa taala menjadikan ada orang kaya dan ada orang miskin. Ini sedikit hikmah ya. Allah menjadikan ada orang kaya, ada orang miskin. Tujuan Allah menjadikan ada kaya miskin untuk menguji. Nah, ini Allah sebut
jelas-jelas di dalam Al-Quran, banyak ayat, ya, banyak ayat. Sampai-sampai hidup keseluruhannya adalah ujian, gitu. Untuk menguji orang kaya dengan orang miskin, dan orang miskin dengan orang kaya. Allah menguji begitu. Dan Allah SWT menjadikan kedua-duanya sebagai fitnah. Allah jadikan kaya pun sebagai fitnah, miskin pun sebagai fitnah. Yang kaya, harta benda itu menjadi fitnah kepadanya. Yang miskin, keinginannya itu menjadi fitnah kepadanya. Jadi kedua-duanya fitnah. Nah, begitu. Ya? Allah Ta'ala menjadikan kedua-duanya sebagai fitnah. Adakah mereka bersabar atau tidak? Nah, yang kaya tadi sabar atau tidak? Yang miskin tadi sabar atau tidak? Jika mereka tidak sabar, mereka mengalami kehidupan mensyirik dengan fasik dan sebagainya. Sama saja yang kaya. Jika mereka tidak sabar, mereka mengalami kehidupan yang syirik, fasik dan sebagainya. Na'udzubillah. Dan sesungguhnya Tuhan itu maha melihat. Dan sesungguhnya Tuhan itu maha melihat. Yang kita pakai ini terjemahnya, pengalih bahasa terjemah. Setiap istilah tunggal bagi Allah kita pakai dalam terjemahannya, kita pakai maha. Oke? Nah, itu adabnya. Orang-orang Allah maha melihat, Allah maha mendengar. Nah, kita mengulangi itu lebih baik. Ya. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengadakan, yakni orang-orang miskin. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengadakan orang-orang miskin sebagai rahmat bagi orang kaya, agar dapat menebus, membebaskan. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengadakan orang miskin sebagai rahmat bagi orang kaya agar dapat menanggung. Jadi perkataan menanggung tidak sesuai. Tukar kepada menebus. Apa tadi kita? Dapat? Menebus, membebaskan, ya. Dosa mereka ay orang kaya. Dosa mereka ay orang kaya di akhirat nanti. Artinya apa? Artinya orang-orang miskin macam kita inilah nantinya membantu orang-orang kaya terbebas daripada dosa. Itu maksudnya. Kalau tidak ada orang miskin, bagaimana pula dia boleh mendapat? Bagaimana pula dia ay orang kaya? Lebih nanti pamer ini hilang. Bagaimana pula dia ay orang kaya boleh mendapat dan menerima sedekah daripada orang kaya? Kalau tidak ada orang miskin, siapa yang menerima sedekah daripada orang kaya? Gitu maksudnya. Oleh sebab itulah Allah SWT menjadikan orang miskin. Nah, jadi kesimpulannya, fakir, miskin, dalam kepayahan, dalam kesusahan, mencapai kemudahan, mencapai kesenangan,
semuanya adalah sunnatullah. Dari itu. Dah ya. Mana kata musannif Allah. Allah ada salam. Salam. Kasih. Kita punya sound pun tak berapa nak. Maklum kan. Masuk ayam sikit lah. Boleh tak kita memilih untuk hidup sebagai orang faqih? Boleh. Bahkan antara sahabat yang memilih untuk faqih adalah Abu Dzar Ghifari, Abu Darda, Abu Musa al-Asy'ari, dan banyak lagi. Mereka meninggalkan harta mereka di Makkah, mereka meninggalkan harta mereka di Madinah. Mana kata ada harta, kebun kurma yang begitu hebat, diserahkan kepada Madinah, diserahkan kepada siapa yang menjadi khalifah kepada ketika itu, khususnya pada zaman Sayyidina Osman. Ia diserahkan sebagai wakaf. Osman mencatatkannya sebagai wakaf. Mereka keluar pergi duduk di pinggir-pinggir, border-border di kejauhan. Mereka memilih faqih. Mereka memilih kehidupan, nak makan hari ini, cari hari ini, esok cerita lain. Mereka memilih kehidupan begitu. Kemudian datang esok, nak makan hari itu, cari hari itu. Lepas itu, lusa cerita lain. Ketika ditanya oleh sahabat-sahabat, kenapa begitu? Kami tidak mau untuk menjawab, untuk nanti disoal yang banyak di depan Allah SWT. Ini adalah kewarakan mereka. Boleh, tak ada masalah. Itu di antara sahabat. Bahkan kalau ikut Nabi SAW berlangsung tak langsung menggalakkan begitu. Antaranya lah Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Hanya saja Sayyidina Abdurrahman bin Auf tak ditinggal harta dia. Kenapa tak ditinggal? Karena dia top management. Karena dia sendiri yang menguruskan harta dia. Jadi dia tak ditinggal. Tapi dia sendiri memilih kehidupannya tidur di masjid. Abdurrahman bin Auf adalah seorang sahabat yang tidur di masjid. Sampai-sampai bini kita cerai. Kita kalau tidur di masjid, bini tak cerai semua. No? Ayah dia kan. Apa ni dia mula sangka buruk sangka dia. Abdurrahman bin Auf dia adalah seorang sahabat yang kaya raya, semua orang tahu. Tapi tempat tidur dia adalah masjid. Dia pagi bangun masjid, semayang pas selesai, dia balik menguruskan dia punya apa-apa keperluan hari itu, pekerjaan dia itu ini. Kemudian dia balik ke rumah dia, tanya apa keperluan di rumah dia. Selesai apa semua, tak ada masalah apa, dia balik ke masjid. Jadi kehidupan dia masjid dan rumah sah. Jadi kenapa begitu? Karena dia mendengar Rasulullah SAW bersabda, Allah akan memilih hamba-hamba yang di hari akhirat nanti. Terlebih dulu adalah orang-orang yang kita baca hadis dia, orang yang fakir dan orang yang miskin. Orang kaya Allah sekali lambat. Karena itu, jadi dia tanya, wahai Rasulullah, kalau macam tu aku menjumlah, wahai Rasulullah. Dia takut dah. Sahabat Nabi. Takwa dia tinggi, dia takut. Yang syoknya bukan dia saja takut, bini dia pun takut. Kita kalau kaya mula ni nak ajak pergi Switzerland, nak ajak pergi sana, nak ajak pergi sini, jalan sini. Nah, kau rantau nanti mungkin bini begitu bah. Kau duit banyak saja dia mau ajak pergi rata-rata jalan. Ini bini Abdurrahman bin Auf. Nama apa?
Tak ingat dalam sejarah ada nama dia. Indah nama dia. Dia pun takut. Bila Abdurrahman bin Auf mengatakan, aku dengar Nabi SAW bersabda begini. Aku tak nak pergi duduk masjid. Pergilah. Jangan duduk rumah. Pergi. Seolah-olahnya begitu. Bukan dihalau suami dia, tapi mendukung suami dia supaya duduk di masjid. Nabi SAW. Kan? Sehingga dikatakan Abdurrahman bin Auf, ada orang yang sebut dia pernah gila. Ada di kalangan sahabat-sahabat ketika itu menyebut Abdurrahman bin Auf gila. Kenapa? Kerana dia tidur di tepi makam Nabi, di makam Nabi, dia tidur tepi itu. Antara tiang apa itu? Tiang Abu Dhaha, tiang Aisyah. Antara tiang Aisyah dengan dinding itu, dia tidur tengah-tengah itu. Abdurrahman bin Auf radhiyallahu ta'ala anhu, sahabat mulia, ahli syurga. Dijanjikan syurga lagi. Nah, kita yang syurga tidak pernah dijanjikan. Dan keadaan pun tidak tahu, macam mana nak lalui pun tidak tahu, berdasarkan kepada andaian kita saja. Kita masih syok macam-macam lagi kan. Nah, mudah-mudahan Allah SWT memimpin kita menyerahkan alamin. Ya, ada soalan lagi? Tak ada, banyak tu ya. Awak tanya sikit ingat. Oh, pusing. Oh, janganlah pusing. Pusing kalau payah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana fatihal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadika as-salihin. Allahumma ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق والتقوى. الفاتحة. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله. أقم الصلاة.